Desket 'm eus brezhoneg dreist-holl dre gomz evel-just giz ar vugale kwa. Met implijet e veze ar brezhoneg 'barzh an ilizoù hag desket 'm eus brezhoneg gant ma mamm dreist-holl ha gant ma zud-kozh kwa. Ma mamm ouie fall ar galleg, galleg fall e oa ganti hag ma zad 'noa desket brezhoneg pa 'noa 16 vloaz hepken kwa peogwir 'oa ket bet desket dezhañ gant e dud. Pa on aet da gelenner, dimet, staliet, aze 'm eus kroget da zeskiñ brezhoneg da vat, da zeskiñ da wellaat, da zeskiñ lenn, dreist-holl da zeskiñ skrivañ. E brezhoneg. Met aze e oan deja 30 vloaz. Neuze e oa diwezhat a-walc'h. Hag em eus komprenet e oa ret mont pelloc'h hag frammañ un tammig ar stourm evit ar brezhoneg hag em boa krouet gant ur mignon din, Albert Baucher, en doa krouet ur strollad evit ar vistri-skol deus ar Mor-Bihan evit stummañ anezho e brezhoneg evit ma vefen gouest war-lerc'h da gelenn brezhoneg en o c'hlasoù int ivez. Ah, sell, tap ho kozh, te zo Ah, salut! o labourat. Ah. Mat a jeu? Ya, ar veu. Kizañ kizañ a ra bremañ ur penn Bacchus. Hopola. Ya, e Kraoñenn. Ya. E koad Kraoñenn, evit stagañ ouzh ouzh dor ma c'hraf. Ah, dor ar c'hrav amañ? Ya, ya, ya. Setu. Ah, hag aze eo. Brav e vo. Ya. Ha war-lerc'h e yi da lipat e-barzh. Ba, me zo amañ gant Gérard ar Gac, zo mignon din abaoe ur pennad mat, hag kizeller a vicher, kizelliñ a ra, kizellañ a ra ar c'hoad, livañ a ra ivez, hag a bep seurt traoù e-giz-se. Hag eñ zo isprezidant ar strollad anvet Gladsenolf, zo bet krouet ganeomp hag un nebeud tud all. Quoi. T'avais fait un texte? Non, mais j'ai jeté ça vite fait, alors tu me dis si c'est correct. Je voulais expliquer la peinture, la peinture, oui. la polychromie à l'ancienne. Ebenourion hag evel-just. Hag il y en a ivez. Ya, se zo muskadig. Ya, gwin deus Brest. Gwin Bro-Naoned. Bro-Naoned, mais Naoned e... E Breizh evel-just. E Breizh. Le Glatzenolf, c'est le, le nom de l'association du patrimoine. Oui. Donc le breton étant une, une partie du patrimoine, euh, on essaye de le développer aussi ici. Quand j'ai commencé à écrire, j'ai commencé à écrire en français d'abord parce que je n'avais pas la, la formation pour écrire en breton, je savais juste parler. Hein. Et euh, j'ai commencé à écrire en français parce que j'avais donc mon éducation scolaire était en français. Et puis je me suis mis au breton seulement un peu plus tard. Voilà. Et puis pour publier ce bouquin-là, eh ben, j'ai travaillé, j'étais étudiant, donc ben, j'ai ramassé les haricots verts. J'ai des thèmes euh, très généraux, la vie en général. Hein, donc la, la Bretagne bien sûr, parce qu'elle fait partie de ma vie, mais euh, pas, pas uniquement. Quoi, hein. Au Moyen Âge, on a une expression littéraire de première qualité, mais d'obédience religieuse, quoi, hein, de thèmes religieux en général, euh, avec des, des pièces de théâtre en vers, avec des, des rimes finales et des rimes internes. Alors l'avantage du breton, c'est qu'on a beaucoup de mots courts. Hein, et, et ce qui fait que pour faire des rimes internes, l'utilisation des mots courts est beaucoup plus pratique. Quoi. Et, euh, mais c'est une technique euh, très difficile. Quoi. Ah ben, ya, aze war an taol e c'hall ket lâr din ez on da skrivañ diouzhtu kwa. Ya. Ya, 'benn ur wech all. Bon, ça c'est un gars avec qui je travaille, Albert Boucher, là, qui est linguiste. Me zo ganet e Breizh hag e Breizh zo ganet ennon tamm-ha-tamm quoi, gant, gant ar stummadur 'm eus bet gant ma zad ha gant ma mamm quoi. Neuze me ouie petra oa istor Breizh hag me ouie petra oa pinvidigezh ar vro, ar yezh, an ilizoù, ar c'hastelloù hag all. Hag neuze war-lerc'h em eus bet c'hoant da stourm evit difenn ar vro, tout pinvidigezh ar vro, war pep dachenn lec'h ma c'hellen ober un dra bennak. Le valet, c'est celui-ci là qui est bien parce qu'il donne des expressions. Voilà, il analyse les substantifs, hein, donc tous les suffixes, etc., les adjectifs, les verbes. Alors ça c'est important pour étudier la langue et puis pour créer des mots nouveaux, quoi. Allez, kit ouzh taol, kit ouzh taol bremañ. Petra, ur grampouezhenn? Ya. Ben marteze un grampouezhenn vras? Ya. Ah ya. Nevez amzer ma yezh. Bleunioù ma yezh a gutulian war muzelloù ma bugale. Labour ar goañv a vleugn en ur brientiñ ar frouezherezh. Nevez amzer ma yezh o kridienniñ diouzh mintin nevez ar pobloù. Emañ ma c'houlz-amzer o sevel e-keit ha ma kresk ma c'hrouadurioù.